Hadirin yang berbahagia, tibalah kita pada acara inti malam hari ini, yakni tausiah agama yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Munawir Hidayatullah. Pada waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil mubdi'il mu'id dzil arsyil majid al-fa'al bima yurid alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjid ilal masjid. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-waliyyul hamid, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-qa'imu wahdahu binusratit tauhid. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa qudwatina wa uswatina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin al-mahfudhi bidir'il ismati la bidir'il hadid wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum min salihil abid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'du. Fadilatul kurama wa jumratul ulama, hadratul mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para hujjaj, para ustadz, para sesepuh bini sepuh, para tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh masyarakat, tokoh adat, ketua DKM, para qori, sedanten guru-guru kula, wong tua kula, baik kang saking Kubang Lampit atanapi sejabani, kang boten bangkit kaula sebut namine sios persiose, pamugi-mugi boten ngirangi rasa ta'zim hormat kula maring para beliau. Kula sareng-sareng nyuwun pidoanipun maring Gusti Allah. Pamugi-mugi guru-guru kula, para kiai, para ustadz, para hujjaj, para sesepuh, para qori, beliau senantiasa ditambih-tambih keberkahan sinaran kemuliaannya dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Boten dapat segenap aparatur pemerintah selaku sahibil wilayah minal a'la ilal adna, kawin saking bagian paling tertinggi tuma kemarin setap jajaran paling terbawah, Bapak Dewan, Bapak Camat, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, Kepala Pemuda, seluruhnya yang tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatunya, mudah-mudahan tidak mengurangi rasa hormat saya kepada para beliau. Terkhusus teristimewa kang sangat kula hormati tur kula banggakan segenap panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau para panitiawan, panitiawati kang sampun berjuang bersikeras mencucurkan keringatnya, mengeluarkan tenaga serta pemikirannya, sehingga si pampuniki acara bangkit berjalan dengan lancar. Kita doakan bersama, mudah-mudahan perjuangan para panitia Allah balas dengan limpahan keberkahan. Amin. Uga boten lepat para tamu undangan, terkhusus masyarakat kampung Kubang Lampit, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para remaja, para duda, para janda,
Hadirin hadirat mustami'in mustami'at, salikin salikat santriyin santriat muhsinin muhsinat, sedangkan kang hadir dalam tempat puniki kelawan ikhlas hati kula sareng-sareng silaturahmi hormat linggih kanggo ngaji dalam rangka perayaan Isra Mi'raj Nabi. Pamugi-mugi sedantene antuk cucuran rahmat barokah maghfirah saking Allah Rabbul Izzati. Amin ya robbal, amin ya robbal. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, biqauli alhamdulillahi rabbil alamin, mimiti kaula kelawan nyebut alhamdulillahi rabbil alamin, segala jenis puji kang papat ikut tentu milik Allah kang sampun maringi beribu-ribu berjuta-juta bahkan berwarna-warni nikmat. Sebagai tanda bukti si pangpuniki kula sedanten sareng-sareng hadir linggih dalam syiar perayaan Isra Mi'raj Nabi. Pamugi-mugi kelawan sebab kula nasarufaken kenikmatan maring Allah napa sing sampun dijanjikaken oleh Kanjeng Nabi, wong kang gelem silaturahmi umur serta rezekine diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Uga kapingdo kaula Al-Fakir Munawir Hidayatullah, beberapa bulan yang lalu segenap panitia ngaji rawon ing griya kula ngendesi pengpuniki kula bangkit hadir. Alhamdulillah kelawan boten wonten udur kang sanget kula bangkit nyuwuni ijabahi pengundangipun masyarakat. Walaupun jujur para kiai, para bahaji, bapak ibu, awak lagi rada kirang sehat sebab pergantian cuaca. Jadi kula ngende maklume kula ceramah mual bakal terus-terusan ngadeg karena jujur nembe sonten kula tas berobat ning dokter. Sebenarnya dokter sampun ngelarang, tapi kelawan kecintaan kula, bukti kuat kula pengen nyambung tali deduluran, mudah-mudahan Allah si pangpuniki memberi kekuatan. Amin. Izin beribu-ribu izin, Al-Fakir hamba doif tidak lepas dari kata naif penuh noda dan dosa. Maka sebelum berbicara kula ngende dibukakan alim pangampura dohiran wa batinan, sebab yakin seribu yakin apa sing ayam kula sampaikan pasti kata kesalahan ini. Jadi cukup kula ngriki ayun ngejalanakan amanat sing sampun diamanati oleh para panitia. Setitik kangge nyampeaken peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, ning sawah wakeh kodok, izin sing ceramah pengen dodok. Dibone enak ibu bapak, rupanya iri teman ngejengong pada dodok kula ngadeg dewekan ibu bapak. Panitia saking begitu cintanya dengan syiar agama Islam, luar biasa bagaimana dalam penyambutan sampai damel panggung sing begitu mewah. Sebelah kanan wenten foto kula, sebelah kiri wenten foto nikor. Dan iki kula akui memang foto kula cuma zaman bengen malah gondrong aja. Ada sedikit kan sama buatan gondrong, jadi napik buatan heran. Artinya wenten foto ini duduk sekedar sebagai simbol pajangan, tapi supaya masyarakat bukan penasaran. Pun di sisi ngayung ceramah ke foto ini, barang rawat ternyata wenten perbedaan. Sedikit rambutnya pendek, bukti bahwa kula sampun berbirayat ibu bapak, sampun derbi kecil malah. Dan alhamdulillah dede wong tebe mah, sami-sami wong kota Cilegon, wong Seneje. Jadi alhamdulillah kulane bangkit nyambung kali deduluran sereng wong Kubang Lampit. Maka kulane mual bakal panjang lebar, panitia puniki sampai gawe sepanduk ngedamel tema iki hasil musyawarah. Musyawarah damel tema mangketen puniki boten cukup wong sios. Iki pemikiran wong wakeh. Sing siji ngebukane searching Google, sing siji oleh ngewaca sing buku, sing siji oleh tetakon sing tetangga kampung. Hari sing siji memangguk biberikan siri bayi lah. Jadi sedikit di damel tema itu kan urut kedeleng kadon. Jadi wenten tema ini intine
mengaktualisasikan nilai-nilai apa bulan Rajab dan Syakban dalam menyambut menyongsong bulan Ramadan. Makanya masyarakat yang cerdas, pengen teri-in-one, pengen acara ngirit tuh yang makanan. Jadi Rajab sekaligus ngambung Syakban yang udah dibahas Ramadan yang arane acara 3-in-1. 3 dijadikan satu tempat, bukan masalah. Jadi kalau ibu bapak mau bakal panjang lebar cukup napa sing wenten sepanduk baik. Jadi lamun sing sepanduk beres tak waca, lah sampun ceramahnya beres. Artinya supaya bukan salah paham, sebab jare kaidah santri ma afdhalul kalami maqal lawadalla. Utamane wong ngomong sing aran omongan mah setitik menawi nuduhaken. Daripada ake omonge gawe salah paham wong. Daripada ake omonge pasti ake salahi. Sampun kata salahi pasti ake dosani. Sampun kata dosani wajibat lahunar wajib neraka. Maka ibu bapak supaya kula boten panjang lebar menawa setitik wenten manfaate. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Sebab cepi Imam Ghazali radhiyallahu anhu, lambe iku bentuknya cilik tapi dosanya paling gede. Iku lisan. Lambe iku boten segede badan. Lambe iku boten segede endas. Alit tapi lebih kata dosanya dan lebih dominan bisa ngajingaken neraka. Maka Haji Munawir kerasa dos deh. Lamun tak kula lamun kedah kata-kata ngomong khawatir kata kesalahanane, kata kehilafanane lan akhirnya neraka tempat kula. Nah pemalih jere santri, idza ra'aita rajula yuksirul kalama fastaiqim bijununi. Enten kitab ta'limul muta'allim. Idza ra'aita rajula tekalane ningali sapa sih? Arajula ing wong lanang. Yuksirul kalama kang akehaken ya rajul wong lanang al kalama ing omongane. Fastaiqim bijununi. Mangke kudu yakin Bapak Ibu, iku sing akeh ngomong iku sebenarnya wong edan. Jadi sebenarnya sing akeh ngomong iku wong edan. Tapi ora sakabeh wong sing akeh ngomong wong edan kok. Tegese omong sing laku susunane, omong sing laku manfaate. Wong edan kan ngomong dewek, ingat ya? Mata Haji Munawir insyaallah kelawan kemampuan napa sing kula miliki menawa segala kesalahan dihampur. Amin ya rabbal alamin. Si pengpuniki kula bakal ngebahas cukup 4M. Apa itu 4M ji? M pertama melaku, M kedua manet, M ketelu manjing, M kepapat metu. Jadi dibunyi singkatnya buat tulisan daun-daunan ya. Jadi si pengpuniki kula ayo ngebahas 4M. Apira aja bu? 4M. Pertama melaku, kaping 2 manet, kaping 3 manjing, kaping 4 metu. Wes semono pasti salah paham bu. Biar langsung salah paham gue jurusan kamar maning bayi. Iya pokok. Makanya ibu bapak kalau konsep pengkaitan supaya boten panjang lebar. Melaku, manek, manjing, metu. Pertama kula bahas melaku. Kalaupun kula bahasakan kelawan bahasa melaku sebab wenten kalimat Isra. Kalaupun kula bahasakan wenten bahasa merek manek karena wenten bahasa Mi'raj. Kalaupun kula bahasakan kaping 3 manjing sebab kula kudu menelusuri apa hikmah di balik Isra Mi'raj. Langsung kepapat kula manjing pengikining pengajar matak metu tujuan gunah mengamalkan sing sampun didapatkan. Matak papat iku menawa nyukupi si pengpuniki. Amin ya rabbal alamin. Pertama kula bahas melaku. Melaku iki apa ji? Nah ya kula berangkat sing tempat meriki melaku. Bapak sing griya meriki melaku. Cuma sing dimaksud melaku niki napa? Kula sing ayo tak bahas melaku masalah Isra. Sebab jere santri Isra iku sigatnya si masdar. Asra yusri isro'an. Digawe wajan akroma af'ala. Af'ala yuf'ilu if'ala. Mujarode saro yasri siroyatan. Artinya apa? Lagi melaku berjalan. Lah jadi maksud melaku iki apa? Apakah Kanjeng Nabi melaku? Apakah Kanjeng Nabi berjalan? Bukan. Yang akan saya babarkan ini Isra sesuai ketentuan dengan dalilnya. Karena memang dari santri mantaro dalil dola sabil.
Wong sing ngomong tanpa dalil, ngomong ninggalaken dalil pasti sesat di dalam. Maka kula mendefinisikan masalah Isra iki sesuai dengan ketentuan para ulama. Wonten dini kitab kathah. Wonten derbi kitab Qissatul Mi'raj katuran. Wonten kitab Jawahirul Kalamiyah katuran. Wonten kitab Dardir katuran. Sing penting kitab wong bengen. Aja kitab wong siki. Sebab kitab wong sengen sareng wong siki ku beda, Pak. Kitab wong bengen mah diwacane pusing, dicorete angel, dipahami ini ubeng. Iku kitab wong bengen. Fathul Mu'in, Wahab, Yahnatul Thalibin, Syarah Minhaj, Minhajul Qawim, pusing diwacani Bapak. Tapi lamun kitab zaman wong siki ora pusing. Cukup dipencet ora kudu dicoret, keromo kaket wis paham. Riyadhatul WhatsApp, Yahnatul YouTube, Fathul Google. Dudung kita. Sarah Facebook, lah iku kitab wong siki. Maka wong siki ibu bapak ora butuh sing aran nyoret. Sebab siki kitab canggih. Lah model kitab zaman now siki pun itu. Lah juji ali jereh para ulama masalah Isra iku apa? Mal Isra'u iku apa utawi Isra? Al Isra'u huwa sayrun Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min masjidi Makkah ilal Masjidil Aqsa fi lailatil mubarakah. Iku jereh ulama. Sing aran Isra sing dimaksud Isra iku sairun Nabi, perjalanan Nabi Muhammad min Masjid Makkah awit saking Masjid Mekah ae Masjidil Haram tegese Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa ae Baitul Maqdis ing dalam Palestina. Kapan waktune? Fi lailatul mubarakah ing dalam bengi kang diberkahi Allah. Ji iku kan jere ulama. Dalilnya mana? Jere para ulama wahada sabitun bin nasil Qur'anil Karim. Iki dalil Isra ketentuannya ada di dalam Al-Qur'anul Karim. Mana buktinya? Terpapar dan tersirat di dalam Al-Qur'an. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maka jelas kalami kalam maktub, kalami kalam mantuk, terucap, tersirat dan juga tertulis. Jadi lamun wong ora percaya ning Isra berarti boten percaya ning Quran. Boten percaya ning Quran berarti murtad. Isra jelas. Iku mlaku beres. Siki pindah maneh ari Mi'raj ku apa ji? Lamun jare santri Mi'raj iku dimbel sing isim alat. Mi'rajun fi'il madini arja, artinya munggah, digawe isim alat, berarti alat munggah. Lah sok jaga dimaknani secara lafaz, kurang nyambung. Isra Mi'raj, anu wong melaku bebengian ngegawa ande. Apa? Oh bener listrik, nyolong buah. Oh berarti ada definisi yang harus kita babarkan. Jadi para ulama Al-Mi'raju huwa su'uduhu tilkal lailata min Baitil Maqdisi ila Sidratil Muntaha. Jare para ulama sing aran Mi'raj mah munggahi Kanjeng Nabi ing dalem mengkono-mengkono wayah bengi di mana min Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, awit saking Masjidil Aqsa menuju ning Sidratil Muntaha. Itu jare para ulama. Lantas mana dalilnya? Wa qad sabata dzalika bil ahadits shahihah. Jadi para ulama iki dalili ketentuane wenten kathah ning hadis-hadis sahih. Ji apakah ning Quran boten wenten? Ada, cuma pakainya kalamnya kalam mafhum. Para ulama ahli tafsir mengatakan bahwa tidak ada secara kontekstual yang mengatakan Kanjeng Nabi Mi'raj. Karena ayatnya cukup Isra doang. Dan wenten ning Al-Qur'an subhanalladzi araja min Baitil Maqdisi ila Sidratil Muntaha boten wenten. Tapi secara pemahaman para ahli tafsir ada ayatnya. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha. Jadi para ulama Kanjeng Nabi ngedeleng sosok Jibril asline di mana? Ketika di Sidratil Muntaha. Oh berarti Kanjeng Nabi pernah di Sidratil Muntaha. Lantas kapan? Jadi para ulama berarti wayah ketika perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj beres, melaku manik sudah beres. Lasiki manjing. Wong ora bakal bisa melaku, ora bisa bakal manik lamun lah kesebabi. Kullu sayin sababun, setiap perkara
sebabi. Haji Munawir melaku sing jero manek anak ande arane berarti secara lafaz Isra Mi'raj mungkin. Haji Munawir bikin Isra Mi'raj manek ning dhuwur panggung karena ana sebabi. Apa sebabi? Diceluk MC. MC orang nyeluk kita maju ceramah dia paling digebuki wong. Nggih mboten? Karena mari kita dengarkan bersama penceramah kita. Oh, berarti sebabi siji diceluk. Kaping 20 mriki karena diundang berarti wonten sebabi. Sama apalagi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantas apa sebab musababnya? Di dalam kitab-kitab ulama salafus saleh menerangkan tentang asbab masalah Isra Mi'raj kata. Cuma sing paling jadi tetegenan oleh para ulama, sing paling masyhur elok dibahas para kiai, sebab musababe Kanjeng Nabi mengalami galau, mengalami duka lara, mengalami kesedihan, sing disebut amul huzni, dan iki sing paling dados patokan para ulama. Ji ari konon Kanjeng Nabi galau tah? Galau. Ji ari konon Kanjeng Nabi sedih tah? Sedih. Ngan beda galau Kanjeng Nabi karo galau wong Kubang Lampit. Galau Kanjeng Nabi berkualitas, galau wong Kubang Lampit ora jelas-jelas. Nggih mboten? Kanjeng Nabi galau malah teken ning Allah. Wong Kubang Lampit galau tekane ning status. Akor ke mboten? Semit-semit status, semit-semit status. Jadi duduk teken ning Allah malah tekane ning status. Ya Allah, saya diputusi sama cowok saya, ya Allah. Nggih betul. Berarti galau orang kualitas belas. Kanjeng Nabi galau kualitas. Kanjeng Nabi kenapa kok mengalami galau? Oh ternyata sebelum Kanjeng Nabi mengalami Isra Mi'raj, menyebarkan dakwah, Kanjeng Nabi itu punya backing 2 orang. Ada penopang kesuksesan dakwahnya Rasulullah. Satu pamannya Abu Thalib dan yang kedua istrinya adalah Khadijah al-Kubro. 2 ini adalah penopang kesuksesan dakwahnya Rasulullah. Hampir beratus-ratus orang berbondong-bondong masuk Islam gara-gara penopangnya ada 2. Satu Abu Thalib, cara siki Abu Thalib iku wong sing paling disegani ning kafir-kafir Quraisy. Punya partai besar. Jadi cara siki mau punya partai besar. Jadi orang-orang kafir Quraisy tidak berani terang-terangan membunuh Rasulullah dan menghina Rasulullah, masih ngedeleng mamangi wonten Abu Thalib yang berdiri tegak. Yang kedua, ada yang menopang kesuksesan dakwah Rasulullah. Apa itu? Didukung oleh istri tercintanya. Dalam urusan apa? Finansial. Ngerti finansial, Bu? Bu, ngerti finansial betul? Kayak gini. Cuan jarang sih. Ji hari konon Kanjeng Nabi dakwah butuh pecis ta. Aja maning Kanjeng Nabi. Haji Munawir sikur duwe pecis mogok ning dalan, Pak. Nggih betul. Wong kula nunggang mobil butuh bensin, Ji. Maka bener cara istilah wong siki kan uang bukanlah segalanya, tapi segala-galanya butuh uang. Aku lho betul. Jadi wong siki uang itu nggak dibawa mati, tapi kemana-mana nggak bawa uang setengah mati. Aku betul. Pecis itu udah digawe mati, tapi jajal ibu berangkat ning Kranggol orang gawe pecis mempet pasti buat. Mempet ngedungi bature jare bature teh lagi apa? Lagi mau belanja be. Lah teh orang pengen tuku, taruh di pecis, duit masih mau ke tuku. Nggih betul. Oh berarti ibu bapak Kanjeng Nabi ini dalam dakwah ada yang mendukung. Maka sekarang pun siapapun orang yang mengalami kesuksesan, jangan pernah melupakan ada orang yang membantu. Bapak pengen rezeki ini lancar, pengen uripe berkah, pelit nih rabi, ganti lah. Betul. Karena kesuksesan seorang suami salah satunya adalah doa sang istri. Rabi kurang mendoakan iras Pak. Homo wayah corona mengenai niki. Laki orang bisa megawe rabi sembari ngerus sambel iku nangis. Ya Allah, laki kita lebih penyawian. Nangis sampai. Saya mau pedes mbah. Artinya saking irasi. Oh berarti doa sang istri menentukan kesuksesan seorang suami. Berarti semakin banyak istri semakin banyak doanya. Aku tuh betul Mbak. Orang takut ibu-ibu gitu Mbak. Oh lanang gitu. Jadi ibu-ibu ngurungkan udah beres. Artinya saya berbicara seperti
hebat. Kenapa? Karena memang Rasulullah dalam menyebarkan dakwah ada penopang backing kesuksesan dakwahnya. Ternyata Allah berkehendak lain. Allah pupuskan dua orang tersebut sehingga Kanjeng Nabi mengalami galau. Tapi galau kualitas. Jadi Kanjeng Nabi, ya Allah, dulu aku bisa menyebarkan dakwahku karena ada yang menopang dan ada yang mendukung. Saat ini aku sadar, aku bersandar terhadap manusia. Siapapun orangnya, sehebat apapun orangnya, ia akan mati. Dan saat ini aku tidak punya pendukung kecuali Engkau ya Allah. Saat ini aku hanya bersandar kepadamu ya Allah. Allah senang, maka pengen nyenang Nabi Muhammad. Lewat apa? Salah satunya lewat perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya nyenangi lewat mukjizat. Isra Mi'raj itu kan aneh. Sing dikedepankan kudu iman, bukan akal. Kalau kita pakai akal nggak akan muat. Akal itu hanya pembanding. Tapi sing dikedepankan adalah iman. Karena apa? Isra Mi'raj, perjalanan satu malam, ini merupakan perjalanan mukjizat. Apa sekarang mukjizat? Amrun khariqun lil adati yadharu ala yadil muda'in nubuwah. Sing aran mukjizat iku ning kono amrun khariqun, perkara sing nyulayani maring kebiasaan. Nyulayani adat. Ketika kudune 40 dina 40 wengi mulai Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa nunggang unta, tapi Kanjeng Nabi hanya satu malam. Kenapa demikian? Mukjizat. Nempel ning Nabi, nempel ning para wali, berarti karomah. Nempel ning para ulama kekasih Allah, berarti karomah. Tapi orang setiap karomah, orang setiap ciri-ciri wali itu ditandai kelawan kesaktian. Aja salah paham. Aja mentang-mentang Kanjeng Nabi bisa mabur, laju nanu wong bisa mabur dianggap wali. Musiki kan mengkotor. Kaji wingi kula mendak wali ngendi ning kebonan kelipet suruh ngomong wali dia kata salat mundur kerapu Kang Haji. Oh berarti wali codor tari nang lah iyalah buat kaji wingi kula kebenak wali kelipet suruh ngomong wali kula ning ngedeleng dheweke mlaku ning ndur empang ning ndur banyu Kang Haji. Oh berarti wali bandeng lari mengkono. Lah terus sing nyeritakan waliku kekasih Allah sing endi? Tingali lampah tumindaki sesuai atau tidak dengan syariat yang diajarkan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti lamun perkara mukjizat nenggone iman. Iman yang sempurna membersihkan hati dari pengingkaran dan keraguan terhadap kekuasaan dan juga takdir yang ditentukan Allah. Jadi sing dinggo iman yang sempurna membersihkan hati dari pengingkaran dan juga keraguan terhadap takdir serta kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Iku iman sing sempurna. Jadi lamun wis perkara yang mukjizat ora bisa lawan akal, cukup iman. Jadi segagah-gagahi ilmu, sehebat-hebatnya otak, sebuah gagah-gagahi kita badane tetap karo iman iku kadang kelek. Iman iku sepok. Boleh sungi contoh. Bu, kula pengen takon. Sing kula cekel niki apa? Mic-nya. Secara materi, secara akal, mic iki dibuat saking apa? Besi? Nggih. Mic iki dibuat saking besi. Lah siki gantos. Kula nyepeng semiki sorban. Lah iki sorban Ibu, materi ini dibuat dari apa? Benang atau kain. Seandainya aku letakkan nih ibu bapak, bu pak, antara mik karo kain, karo sorban, iku secara materi lebih kuat pun. Mik, karena iki terbuat dari besi. Jadi ketika aku letakkan bu, mik karo sorban lebih kuat pun nih. Mik, bu, ibu ngejawab lebih kuat mik, iku buatan salah. Karena secara materi mik iki lebih kuat dari arane digawe sing besi. Tapi anda kalahnya ketika kula tetakon ngejawabi boten mengkono. Bu, mik karo sorban lebih kuat pundi? Wis pripen Kang Haji wae lah. Nggih betul. Wis pripen Kang Haji wae lah. Telepon kula jawab mengkoten. Sing nyekel mik sinten? Kula. Sing nyekel sorban sinten? Kula. Jadi ketika ibu jawab lebih kuat mik, bisa jadi sorban sing tak simpen, mik sing tak banting. Berarti kuat apa? Kuatan sorban. Jadi bapak-bapak, oh buatan sorban Ci, oh bisa jadi mik sing tak simpen, sorban sing tak soe. Berarti artinya apa? Kita ini ada
segagah-gagah iki kita duwe materi, terkadang wis kita paham ning kono bab urip iki ana pengendaline biadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un, maka wis kembali ning Allah. Maka aja heran ada wong sekolahane S3 otake pinter tapi uripe melarat. Wonten malih wong iku jendele luwe megawe gorelok tapi duwe pekaya akeh. Wonten boten ning dunia mangkoten. Wonten. Maka kenapa heran Ibu Bapak? Kenapa Allah sing duwe kendali? Nggih boten. Zaman Nabi Musa, cek ning hadis kursi. Nabi Musa itu Ibu Bapak ditakoni karo Gusti Allah. Musa, umat cilik kunane sing otake pinter ekonomi, uangnya gagah tapi uripe melarat. Nah namanya siji nih umat cilik iku ning kono padahal otake bloon, otake tolol, ora pinter ekonomi tapi pakaian dipakai. Jadi Allah Musa perlu ora sing maksudnya. Jadi Nabi Musa boten ning ya Allah, emang telepon jadi Gusti Allah supaya manusia tahu, hambaku tahu bahwa urusan rezeki bukan karena ilmu, duduk karena megawe, tapi tetap kendalinya adalah aku. Maka kaja heran. Padahal Kiai dodok, ya, tapi pekayaannya pakai. Ini betul. Kiai kurang kedua megawe ini Bapak. Tapi mobilnya kata, gitu betul. Nah, nu wong tiap dina megawe tukang bangunan. Umah wong dibuat terus ibu rumah dia mau bocor. Ini betul. Oh berarti tetap alam kekuasaan itu bagaimana kendali dari Allah. Sama peristiwa Isra Mi'raj ini Ibu Bapak kendalinya adalah Allah. Maka kalau bisa diukur kelamaan akal mah hanya pembanding. Haji, Kanjeng Nabi kuya kami proji nunggang buruk enggak. Haji, apa ya tak buruk iku kecepatannya secepat kilat, betul. Kita merademi kira haji. Kita menunggang motor king kecepatan 200 ke peci mental, sorban mabur. Lah kok mau secepat kilat kan Kanjeng Nabi meletik, orang perlu doakan. Iku mencukup diimani. Maka anaknya akal pembanding kita ambil positifnya. Orang-orang dulu kafir Quraisy bahkan ada yang sudah masuk Islam tapi ragu dengan mikrajnya Rasulullah. Lantas kenapa? Takut pembandingnya. Zaman sini orang percaya dengan Islam mikraj keterlaluan. Kenapa? Pembandingnya ada. Mana pembandingnya? Teknologi sudah canggih. Atur betul. Pun bukti nih, lamun tak mempermasalahkan Kanjeng Nabi karena perjalanan satu malam. Kok bisa cepat mengkonon itu? Lantas kelipan saat ini kita percaya sedangkan saat ini pun terjadi. Sengen wong Kubang Lampik sing tahun 60 berangkat haji, iku berangkat 6 bulan. Mantuk malih 6 bulan, nak kesini jemput orang galingan. Nggih betul. Nunggangin apa? Kapal banyu. Wong siki cecerita, Kang, kakang bengen haji kurang bulan, gitu mesti 6 bulan. Laur, kita mau bolong jam. Percaya tidak? Percaya ada pembanding. Kenapa? Teknologi. Sekarang 8 jam pesawat bisa sampai ke kota Mekah. Siru belum jam di Mekah ya, kita mau cuma sejam. Percaya tidak? Saya percaya. Kenapa? Teknologi. Ada pesawat jet. Ini betul. Maka anak teknologi sebagai pembanding berarti lamun wong siki orang percaya ning anak Islam Mi'raj keterlaluan. Keterlaluan karena teknologi sudah memberikan gambaran. Wong bengen mebu masih sering sekarang mendaki bahasa mustahil karena memang teknologinya tidak secanggih orang sekarang. Bengen menggunakan tebak-tebakan. Kang, hari masjid ning tengah laut bahasa Arab apa? Mustahil. Iya kan? Wong sengin kan kang tebak-tebakan masjid ning tengah laut bahasa Arab apa? Mustahil. Iku jare wong bunyen, apakah di zaman siki masjid ning tengah laut dia mustahil? Boten. Ning Jeddah kita punya kok masjid di situ terapung. Boten ning darat Ibu Bapak ning dur laut. Kita itu hampir punya orang Banten sayang ke penjara dikit dibuat utik. Dalam ke penjara kan jadi berhubung ke penjara jadi udah terus bangunannya. Ning anyar. Betul. Berarti ada pembandingnya sekarang Ibu Bapak. Wong sengen maya ana bahasa mengkene. Ya rada lucu ya, rada jorok. Mang kita mengising ning Cilegon Cewek ning Serang sih. Wong bengen ngomong mekono ora percaya. Masih ya ngising ning Cilegon Cewek ning Serang atau mandi lepet. Bener betul. Zaman siki ngomong mekoten, ora cuma ning Serang Cilegon. Jakarta lawan Surabaya gak percaya. Nggih betul.
tahun 2011 berangkat ning Surabaya. Ceramah ning Surabaya ibu bapak. Nunggangi pesawat Garuda Indonesia. Iku sing cengkareng maneh akhirnya nana pramugari nyapakan pepanganan. Silakan Pak, dimakan. Berhubung rada manis panganane, weteng gules. Mancing nilai kapal. Lagi enak-enak dodok, ding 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 kita berada di atas awan kota Jakarta. Selamat menikmati. Lagi enak-enak bebuang, pas ayun cecewok, muni malih ding ding ding. Persiapan kita sebentar lagi sudah mau landing di Surabaya. Langsung kula cecewok. Berarti pikir kita mau ngesin ning Jakarta, cewek ning Surat. Bener kan? Artinya pada pembandingnya sekarang teknologi canggih. Wong orang percaya ning Islam ini harus keterlaluan. Kenapa? Teknologi sekarang membandingi. Maka ibu bapak titik, anak iman yang harus dikedepankan. Berarti tanamkan terlebih dahulu kepada anak-anak kita akidah yang kokoh, iman yang kuat di kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Wong siki kan ampun ibu bapak akidah rusak. Gara-gara ujian bertubi-tubi, betul-betul. Beres nganu corona teke ibune. Lah yo tuh ya tau Omikron kan. Apakah ketika ibune wis teke balik ngene wis beres boten kayaknya bapaknya teka Omikron kaya. Mau beres Omikron Omikron segala teke lah sembuh. Dipikirin mengubang ibu bapak bener boten? Ibu bapak ketika nana Omikron makanan niki apakah orang merusak ning akidah? Kalau mau boten ngwadeni penyakit mau enten obati. Dokternya ada yang dikhawatirkan apa akidah yang dirusak. Mana buktinya akidah yang dirusak? Lihat di media ibu bapak, berapa banyak orang Medan, orang Palembang ririk mancing agama Katolik, mancing agama Kristen. Gara-gara apa? Orang bisa megawe laju dienakakan kelawan wong Kristen, dinai sembako, diberi tempat tinggal, akhirnya gelem mancing agama dheweke. Apa alasannya? Semenjak ada corona orang bisa megawe. Bagus, benar. Iya betul. Benar. Berarti ini urusan akidah. Iman kita ini kudu bener-bener tancapkan. Aja cuma sekedar kita akeh tahlil doang. Lamun tahlil kayak wong ya semangat tuh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi kita ini bener-bener orang yakin kelawan ketentuan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini jere sairan wong siki mah. Iki mangsane akhir zaman, ake manusia kehilangan iman, ditambah males ning pengajian, kelakuane kaya wong edan. Iya betul. Ning pengajian orang gelem tapi sing dicekel apa? Handphone bisa kan gepeng bah. Lah ngedeleng wong siki ibu bapak ning pinggir jalan nyengir dewek, cekekek dewek, bener bener. Makanya aja bangga lamun ngedeleng anak kunci kamar ning kono urip metuan, barang dintok anaknya lagi mekenen mati lampu ning aji sangkane lagi bekir. Kadang gale meneng kuping nane headsetnya lagi tiktokan ibu bapak. Iya betul. Jangan siki mengkoten. Makanya kalimat la ilaha illallah ini sampai akhir hayat harus dipegang teguh. Hadisnya kata ratusan hadis. Miftahul jannah la ilaha illallah. Bahkan man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Wong sing ngucap kalimat la ilaha illallah manjing surga. Tapi apa saja salah paham. Aja mentang-mentang ucap kalimat la ilaha illallah manjing surga, saban dina la ilaha illallah bisalah turun aja. Wong salat Jumat dia kan ngarep umah bila ilaha kang ora salat man qala la ilaha illallah dakhala jannah la ilaha illallah. Karena wong sing salah paham kok. Iya betul. Lah iku makane salah paham ibu bapak. Lalu juga jika kalimatnya jelas man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Wong sing ngucap kalimat la ilaha illallah manjing surga. Berarti kan urusan kudu salat, urusan kudu zakat, urusan kudu haji. Oh tidak begitu. Urusan zakat, urusan haji iku wis dadi paketan. Kalimat la ilaha illallah iku miftahul jannah kunci swarga soroge. Soroge iku bisa ngebuka lawang lamun lak garet-garete. Mangke garet-garete iku puasa, zakat. Lah iku garet-garete iku.
Maka kalimat la ilaha illallah itu manjing bisa ngebuka surga, bener. Tapi tetap kelakuan sholat itu wajib. Ngan orang perlu diomongakan karena itu mah kewajiban. Nggak tabetan. Nah kayak segini ibu bapak. Pak Dewan atau wali kota kan informasi kaku. Cilegon berhati-hati, kita saat ini kedatangan tamu baru yaitu virus Omikron. Mari saya ajak para masyarakat untuk memerangi virus Omikron. Waduh, virus diperangi. Kepriben merangi ini. Pokoknya kedengaran ustaz cekekal gitu. Nah, iya hanya juga banget perberkatan baik cek. Untung kita kan orang kecil sama Omikron, bener betul. Nah terus Pak Helmi, bagaimana caranya untuk memeranginya? Oh gampang, yang penting pakai protokol. Saya himbau Bapak Ibu harus memakai masker. Bener betul. Pertanyaannya, Pak Helmi ngekon nganggo celana betul? Ngekon nganggo kelambi betul? Betul kan? Ngekon nganggo masker. Berarti Bapak metu cukup masker rusak kelambi rusak celana. Akhir betul. Ajun teman-teman kalau la ilaha illallah dakhalal jannah lajuni la ilaha illallah bisa salat orang ngaji tetap urusan salat urusan ngaji wajib Bapak. Cuma kelawan kalimat tauhid iki sing gunakan cengakan iman muatakan akidah di kalimat la ilaha Muhammadur Rasulullah. Maka setelah pembahasan iman ibu bapak, kita masuk ke dalamnya. Apa sih kudu diambil hikmah saking perjalanan Isra Mi'raj Nabi puniki? Mantap pada poin intine, lamun kula berbicara Isra Mi'raj dibahas sing awal sampai balik malih iki mal bakal peragat mengiki ya. Wes cukup ibu bapak perjalanan Kanjeng Nabi iku ngajaraken satu takzimul lillah, kaping 2 ngajaraken syafaqatul lil khalqi. Ana perjalanan Mi'raj munggah ning Allah, Kanjeng Nabi balik maning urusan ikon ngenai kewelasan sesama manusia. Makanya aja heran jere para qaul ulama sing aran as-sholatu mi'rajul mukmin, salat iku tempat munggah wong mukmin, berarti bener iki perkarane dari Isra Mi'raj. Sedangkan yang harus kita ambil hikmahnya adalah ketika Kanjeng Nabi Mi'raj munggah menduhur, Kanjeng Nabi ku punya kebersihan, punya bekal. Mana buktinya ketika Kanjeng Nabi diangkat Jibril, diangkat Mikail, fasuqo min sugrati nahri ila asfali batnihi, dibedah sing sor tenggorokan sampai sesor budel. Arep apa? Diambil hati dibersihi, wa mala'ahu ilman wa imanan wa yaqinan wa islaman wa hikmatan. Kanjeng Nabi arep ketene Allah dibuka atine, dibersih atine, diisi kelawan ilmu, diisi kelawan hikmah, diisi kelawan keyakinan, diisi kelawan Islam. Artinya apa ibu bapak? Berarti wong arep ketene Allah takdibulillah, berarti kudu nada bekele. Orang ujug-ujug kita salah kelawan kelakuan dewek, orang ujug-ujug kita salah robo gedang, iya betul. Salat itu kok manfaati aja maning sing bener-bener kelawan ilmu. Bagus sing kelawan ilmu ge duwe manfaat. Bener betul. So, boten percaya ibu bapak. Bapak orang kelingan ngedokon dompet atau orang kelingan ngedokon handphone. Poengen sing aran handphone iku kependak maning, carane sih. Salah. Iya betul. Hebat salat. Kita ngedokon handphone boten kelingan, ngedokon dompet boten kelingan. Kegawe sholat, inget nih. Nggak? Berarti sekarang sholat ini kudu perkara remeh. Sholat ini perlu kelawan ilmu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Wong sing ngamal ibadah tanpa ilmu amale ditolak lan ora diterima. Sadis juga. Ibnu Ruslan ngomong sadis. Mardudatun la tuqbalu, wis marduda la tuqbalu bisa. Marduda iku ditolak, latuk balu ora diterima. Wes ora diterima nih, wes cukup apa maning ditolak, kan sadis. Betul. Model sing aran wes ditolak ora diterima kok mengketen Bu. Bengen zaman wong bengen pacaran, beda karo wong siki. Are wong siki mah pacarane nganggo WA, pacaranane nganggo handphone. Are wong bengen menulis lawan surat. Zamane Mang Sueb pacaran karo Tesar Munah. Lah iku ibu bapak nulis kelawan surat. Nggih mboten. Ketika wis ditulis ning Sarmunah I love you tak, iku bengen mau urwani nyakaken langsung duwe isin gede. Pasti duwe caluk.
Tong, mana nyekakan yang dasar munah dong, upain di mang, dinai, kodong guna tugas bongbonnya. Iya betul. Bongbonnya itu kan ada bongbon. Akhirnya nyekakan dasar munah dasar, niki wenten surat, sing sabe, sing suep, ladin. Warung suep mah paling di sini konon-konon maning baik. I love you maning, I love you maning. Le sebodoh teh kita menyakakan surat doang. Mengkonon itu harus ditolak nih. Dicekel bisi DP, kalau marah nih gak amanat doang. Ya sebenarnya suratnya dicekel duduk di wajah malah disoek di buah. Nah itu mardu dateng latek balu, sadis. Pada baik pak, senajan salah tinggudeng-gudeng, segede pelek Vespa. Dua usor bani 7 meter, ning sop paling arep usol ini mancus-mancus, usol, fartul man, Allah. Orang ngaji, orang ngerti rokon wudu, orang ngerti rokon salat, orang ngerti batali sholat mah jare malaikat teh hele usoli. Nggih betul. Sebab apa Bapak? Perlu sekarang ilmu. Ilmu ini Bu Bapak kemuliaan untuk kita semua. Man la yukrimul ilma la yukrimuhul ilmu. Wong sing ora bisa memuliakan ilmu, ora bakal dimuliakan kalau ilmu sampai kapan bae. Matak sehebat-hebat serajin-rajin ikut sekolah sholat tanpa ilmu percuma. Cukup kita ngebahas rukun sholat niat takbirnya ada kemacebate harus kutumaknina tidak tumaknina sujud tumaknina. Elakan mengatakan ya Bu ya? Iya betul. Rukun sholat pertama apa sih Bu? Bu, rukun sholat pertama apa? Niat kaping 2 takbir kaping 3 ngadeg. Pertanyaan kula, wong salat ku niat dipit apa ngadeg dipit? Hah? Lah kan niat takbir ngadeg maca Fatihah. Kelakuan salat ku niat dipit ngadeg dipit. Nah kalian kono niat dipit. Berarti dibalik ngadeg niat sembari takbir maca Fatihah. Gitu betul. Lah, Bu, pertanyaannya kelipen kita ikut elokan Rasulullah niat takbir ngadeg dan itu tidak salah. Ini ketentuan kitab-kitab itu mengkoten kerih Ibu Bapak. Niat DP, beres niat takbir, beres takbir al-qiyamu alal qadiri. Bener betul. Lah pertanyaannya kelipen iki ngadeg kelakuanane anu nomor 3. Harusnya kan nomor 1. Kudu ngadeg niat sembari takbir maca Fatihah kan kudu ngono. Betul-betul. Oh berarti penting ngaji. Lalu jare para ulama ngadeg iki ditempatkan ning nomor 3 sebab kalah di siji. Al-qiyamu alal qadiri wajib ngadeg ning atas wong kuwasa iku cuma fi sholatil mafruḍah. Ketentuanane ning salat mafruḍah. Tapi lamun niat kelawan takbir ning sunah masih rukun. Tapi ketika masalah ngadeg ning sunah ora wajib. Ning sunah boten rukun, maka ditempatkan di nomor 3. Supaya wong boten salah paham. Oh berarti sih mengkulamun kita terawih salat dodok bayar 40. Silakan sekali ke dodok pun. Teger bayar ragem-ragem. Artinya apa Bapak? Berarti kita butuh ilmu pembekalannya. Maka pantas dari Sayyidina Ali orang tidak akan soleh selagi wong iku masih nerima kelawan kebodohan al-qanaatu bil jahli. Wong salat, orang kelawan ilmu, nerima kelawan kebodohan ini, orang soleh, Ibu Bapak. Ji, urusan ngaji menanggap fahni santri, urusan iku medi KM, urusan iku mesti ngaji-haji, laki itu mau cukup sibuk megawe baik, ngaji sembarangan. Yaman bidun ya gustagol, qad garragu tulul amal, aulam yazal fi ghaflatin, hatta dana minhul ajal. Al-mautu yati baktatan wal qabru sundukul amal isbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal. Ya man bidun ya mustagol. Hei masyarakat kampung Kubang Lampir sing suwe bu ketungkul kawan perkara dunia, cita-citanya tinggi sampai ngelalikakan ning ngaji, ngelalikakan ning sing aran nuntut ilmu, ngelalikakan ning perkara mati. Padahal udah sadar terkadang cita-cita kita durung kesampean mati sing kekedepet. Nggih betul? Orang kawin pengen kawin, barang wis kawin.
pengen duwe umah barang wis duwe umah ngebeneri listrik kesetrum modar bisa. Menten mboten semengkatan. Sampun gerbe umah pengen kegawe umah tingkat wis beres di tingkat barang ngejajal manet mundur kepleset modar maning bae. Kata mboten semengkatan. Mata penting sing aran kudu nuntut ilmu penting. Aja mentang-mentang kita sibuk megawe lagi kun urusanane. Lah kakane salah ti kepriben. Lah kita mesti priben kita baik sih. Kita menerima yang kebodohan senajan bodoh kita menerima. Tidak bisa begitu. Urusan ngaji ku penting. Maka ketika kula punya keterbatasan titip Pak Bu, anak-anak kula sing jadi jaminan investasi dunia akhirat. Ngeriki pemudani kata, semua ada tempat kebaikannya. Sholahul sobi fil maktabi, sholahul fata fil ilmi, sholahul kahfi fil masjidi. Semua punya kebaikan. Anak-anak cilik kita sing sobiun sing masih durung balik-balik tempatnya kan di tempat pendidikan yang menyenangkan. Minimal anda bisa baca Quran, ngeriki kata kiai, ngerti nabah haji, ngerti sing duit pondok akan. Minimal Quran bagus, saya tidak melarang anak ibu jadi kopassus, jadi kapten, jadi jenderal, tapi orang bisa ngaji lah kemanfaatnya. Aku tuh betul. Anaknya jenderal, balik ibunya mati, apa jadi ngarapan ibunya hormat, gerak. Jadi bapaknya hormat, tong iya. Lah kemanfaat ibu bapak, betul. Si manfaat itu apa? Ketika wong tua mati, anak dewek sing ngajeni, iku sing digelar ibu bapak. Senang buatan ibu, senang lah. Jare kono ngomong senang ibu kita ini ngedeleng tak, ningali nyaksikan. Senajan kuliku jasad sampun mati, anak ngajeni kita memberikan penyaksian. Oh berarti wong mati kok ngedeleng kita ji? Iya, kita ini ngedeleng orang-orang. Dalilnya apa ji? TV. Mau pusing-pusing amat sih berarti dalil lah. Dalil bahasa Arab walang iya man digeratin angel man. Si gampang dari TV bilang, itu gak tendang. Lah ibu-ibu elok nonton Andin betul karena masalah. Ikatan cinta kan? Elok ya bu ya? Atau bocah-bocah nom sini melayangan putus antara Mas Aris karo Kinan punya pelakor yang bernama Lydia dan berujung di perceraian. Udah tahu dong ibu bapak kan saya punya kuota. Kulo pengen takon bu, ibu ketika nonton Andin Mas Al kan ala nyaksikan betul. Pertanyaan nih, Andin Mas Al segala kubur orang menunggu bang lampit nonton. Sama orang mati pun begitu. Makanya elok bocah cilik selapatan kabutin salah. Nah, ini dasarnya kaedah. Elatinane saben malam Jumat ahli kubur balik ning umah kanggo jaluk doa wacan Quran ajan sekalimat lamun ora dikirimi langsung balik banyu matani milih balik ning kuburan mangku tangan tetangisan sok niki anak tutolebin Sayyid Bakri Sato sing ngomong badhe magrib wong tua ibu ngidi jinakan ku ngelongok anak. Barang dilongok anak sing lawang umah, dudu lagi ngaji malah lagi nonton TV. Jare ibune balik maning ning kuburan, ya Allah malaikat nyesel gitu duwe anak Sarwiti ya Allah. Ampun dasar ampun. Ya Allah, kulani nyesel. Lamun tak kita bisa urip maning ya Allah kita harap amal bagus, harap amal soleh, harap sedekah, harap ngedidik-didik anak. Kira malaikat orang bisa urip maning berdoa. Terus modar bayi sih malah lagi digebuki ajak hanya. Bener betul? Berarti anak-anak itu minimal dari kecil dokon di tempat Quran. Bu, aja kayak sangkane maca Quran itu gampang. Maca Quran itu angel bu, gitu. Lah iya bi wong Arab wong bahasane bahasa Arab lugatul Arabiyah. Lah kita kan orang Cilegon lugatul tempe wal undi-undi. Ya kan kita bahasanya bahasa kredok ibu bapak. Buku Cilegon kalau sekarang punya perbedaan gitu kok tenda. Ning riki maler sami sen wong kampung kula apa ora seneje apa ora. Seneje ku apa ora? Are wong kula apa ora? Melayu ning pontang apa ora? Iya bapak darane ta. Ning sasahan waringin kurung punya lagam sendiri, makanya jare wong Sunda bengen ngomong kene. Saha orang Sunda tuh bisa ngomong eta fitnah.
Wong Sundiku paling angel nyebut Pak, pasti kegawane Pak bae. Al-Fatihah. Lugote mungkin, maka butuh pelatihan. Anak itu makanya ketika didokoni ustaz pasti ngerti. Oh, ari anak mah sing aran bocah-bocah cilik mah cara pendidikannya menyenangkan. Pantes bae lamun anak sekolah ning PAUD, sekolah ning TK anak perusutanani. Bener betul? Karena butuh bermain. Aku pernah ngedeleng ning kuliahan ning SMA anak perusutan. Karena menyesuaikan kebagusannya ada ibu bapak. Mata pinter, lebu, itu mentah habis ini, mah asli. Jadi kula lelagaan, akan bocah santri kula. Senin kula derbi santri sing Indramayu. Iku pun ternyata mau Indramayu ku kadang angin nyebut angin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kok aja ngalamin, gak ngalamin, ngalamin. Maka kiai pinter supaya menyenangkan dong. Makhorijul huruf B dilatih siji-siji. Pripun kang ngaji carane ya sing alim awwali na minal mu'nimu awwali ya kan alim kabeh iku. Bene baba wali babna minal mubnimu baba wali baba babi babu. Itu cara-cara anak-anak sekarang. Artinya apa? Uang itu lagi demen ngaji. Ketika Quran wis beres maneh umur 12 tahun, 14 tahun pondokaken. Sholahul fatah fil ilmi. Kebagusan wong nom iku ing dalam urusan ilmu. Ilmu nek tegese ilmu fiddin ing dalam agama. Mangga tete anak-anak ibu sing seniki dereng ayun mondok sing seniki malam sekolah saya tidak melarang, tapi titip sing penting aja ngelalikakan yang perkara ngaji. Lalu bisa pondokaken aja lagi, sing penting niati ikhlas. Ngaji kan wong niat mondok wis salah. Ngaji kula yang mondokaken nggih, mondokaken pecil menawi jadi kiai. Lah iku salah, njaluk pengen anak jadi kiai itu salah. Sebab wong mondok iku rasa kabeh wong jadi kiai. Sing jadi kiai kok paling geroro telu. Sepondok metu jadi kiai kabeh acak-acakan rebutan berkat kan. Bener aja percaya nih. Jajan nih kiai kabeh, ngeri umur beres-beres. Yang saya belajar di katuran kiai ini orang enak sebelah kiai katuran. Kiai kabeh. Maka kiai mah paling banter geroro. Tujuannya apa sih? Izalatul jahli. Siji ngilangaken kebodohan. Kapindho ihyaudin, nguripaken syariat agama. Maka ngaji ku tujuannya ning kono. Biar salah satu uang bisa memuliakan ilmu, salah satunya apa? Pondokaken biaya biar baik tokaken. Ngajikan mah kebalik. Anak ning pondok mau perhitungan barang anak sing kuliah polisi segala menyogok 200 juta gelem bae. Bener betul? Anak kuliah masyaallah bae, biayanya biar baik ditokaken. Barang giliran anak berangkat ning pondok jenenge cuma 30.000. Wis tau di pondoknya parat ke, ini ngabar harus bikin ya parat nih depan lampu. Sama 30.000 biar menawa sebulan teh. Sebulan teh 30.000 kepriben cerita. Pogo masak subuh 2.000, masak sore 2.000. Iku wis 4.000 durung tuku kopi, durung tuku rokok seminggu wis entekan. Bener betul? Arep ngejaluk ning wong tuwa isin santri punya harga diri, lah kemana ngambil jalan pintas ngakeaken salat duha. Ngan doane rada ditambahi ya Allah, menawa pun ning masjid ana pengumuman innalillahi ya Allah. Ya kan proyek kudu to. Ana proyek kuli baris makanya itu. Makanya santri mah saya jembet fatasaduna ala jahatil janajah cair gitu kok. Proyek dijar ngomong apa iku Bapak? Aku tambahkan. Aku jemaah bisa meni 30.000. Barang jera anake mah guna tuku kitab endi kok dinaik 7.000. Lah jera anake mah 7.000 tuku kitab apa? Lah yambung sir sangat mondok sing lakone emah. Merane nang keranggot tuku dewek sir. Lahirnya berangkat ke keranggot mah tumbas kitab apa dong pokoknya musim 7.000-an bintang lah apa lah dinaik kitab cilik jilid warna hijau mereknya Ziarah Kubur balik nih
ning pondok wong-wong batur-batur mau pada ngelalar alfiyah mulhat qala Muhammadun Muhammadin madrobillah gharmanikum musallian nabil mustafa wa alil mustaqim lina syarafa matlam batur maning aku lo mi ba'di iftitai qawli bihamdi ditawli sadiqil qawli orang dewek sama saya jeneng assalamualaikum ya ahlal kubur. Biar batur-batur kudu dewek ahlal kubur bae. Hel janai siapa sih? Lah yang mbok buyut tak kegayane mbok. Ji ari kono salah tak kita lamun mondok ngapale hadarat bae. Ora salah, cuma lamun mondok ngapale hadarat bae, mengko balik sing pondok jadi nih Ustaz Sarko. Sarjana kuburan. Jadi dodoknya ning mesam. Orang ning mesam kuning gardu. Anu ibu-ibu jarang ngejaluk, Ustaz kula mendher jarah katuran ku dodok ning buri. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Beres amin-amin ibune ngelawak kantong. Jadi ibu atur nuhun ke Ustaz sami-sami ibune balik dibuka amplop 10.000. Aja marah kan wajar 10.000 pantes tuku kita bikin modalnya 7.000. Itu tuh mengkoten ta. Emang wong kan di dalam sing usaha nih biqadril masaqah biqadril maisah pripen susah pripen payah pripen biayane. Ari biaya 7.000 ya amplop 10.000 wajar wis duwe bati 3.000. Kin tunggu kita 7.000 je pengen diamplop 300.000 lah yo nyambung ke gedean bati mengkono niku mah. Wis pantes cocok ibu bapak. Mata kajeheran kula ngedeleng abu yang ngedeleng kiai-kiai, abu yang medodok doang. Kiai-kiai medodok doang. Nane tamu assalamualaikum kiai ngunde doane nggih barang beres amin-amin ngamplopi kandel. Dibuka 5 juta wajar kita digelarang. Sarah Muhadzafatul Bari Kutubus Sittah Sarah Ihya Ithaf lha ibu bapak kita dilarang. Pantes ketika wong amplopi ning kono ora tanggung gede. Kula geder ibu kitab selemari bengen oleh tuku nyicil zaman mondok anu motor tak kedol tukuaken Sarah Ihya tak tukuaken Sarah Muhadzab siki wis duwe lemari tak hitung-hitung hampir 150 juta. Apakah kula kecewa? Boten pasti ada gantine yakin bengi iki nur bakal 10.000. Berapa aman 10.000 itu kebina-bina sih. Orang pengen dihargai kita mau mikir kitab itu kena larang kono doang Bos. Artinya apa sih bu apa uang itu dibilang sing usaha nih makanya aja tanggung. Anak itu di pondok akan mulai belajar sing kitab celek-celek, cara-cara ulama salafus saleh. Iku ngegampangkan yang para santriwan santriwati. Iku pendidikan paling sukses semenjak dulu ibu bapak. Semenjak bengen pendidikan pondok iku sing paling dijamin kesuksesan. Kitab kosong tapi bisa diartikan. Kenapa? Punya kode etik. Siapa yang mengajarkan? Sunan Ampel. Siapa sih ngajarkan? Syekh Nawawi Al-Bantani. Makanya Syekh Khalil Bangkalan sampai ngegawe nadoman supaya ning kono enda santri berpegang teguh kelawan coretan wong bengen. Fa utawi mubtada iku khabar opo di fa'ilin wa naibih dohar wa illi maf'ulin bi karnu lima olin li ajlihi wa ing dalam dorob. Apa artinya? Ning kono jere Syekh Bangkalan uang lamun pengen mondok hasilnya bagus nyoret tege kudu kelaman cara nganggo utawi iki iku. Siki kan wakil merek pesantren tapi orang nganggo utawi iki iku. Nggih betul? Iku keramat utawi jadi mubtada iku jadi khobar. Wong gampang pahami. Oh sekarang mubtada iku ismul marfu, orang khobar iku musnadul ilaihi. Paham sehingga padahal coretan kosong bisa kewajib. Lawan apa? Cara pembelajaran ulama salafus saleh. Makanya ngaji sing jelas iku ning pondok punya tingkatan masing-masing. Mulai dari ta'alum, beres ta'alum maneh tamakun, beres tamakun maneh taklim, beres taklim baru ning kono menjadi ngapet tahqiq, beres tahqiq baru berhak iktirad. Lah iku nang tingkatanane. Ta'alum itu apa ngaji? Ngaji ini jelas talakinan ustadin nang kiai ini. Kan makanya setiap ning pondok musorogan. Bismillahirrahmanirrahim. Iklam makna lawa mila fi nabi mi'atu amilin. Iklam kelima fil amr ngaji baru semalam dasus munyer.
Yang mesti kita orang ngaji nih Bang. Lalu wis apa beres nih kudu wis beres ilmu naomi lah wis beres ngaji fikih wis beres. Tidak, namanya tahapan keroro tamakun, apa itu tamakun memperdalam. Makanya cara ulama bengen ketika kita wis beres ngaji, kita wis kewace diperdalam. Oh kita mendemen ning faraid, oh kita mendemen ning falak, oh kita mendemen ning nahwu, oh kita mendemen ning balaghah, oh kita mendemen ning mantek. Wong bengen memperdalam sehingga beres memperdalam balik bisa taklim ngajarakan apa sing wis diperdalam. Akhirnya ketika mengajarkan kepada anak-anaknya, kepada santri-santrinya, baru mendapatkan tahqiq seorang ahli fakar. Ngaji merana lah, ahli alfiyah, Mama Sanja, dengan dia kawan. Kalian terkenal ahli alfiyah, setelah ngajar terbukti pembelajaran sukses. Merana ngaji, neng aku neng Mama Yusuf, neng Mama Hemi, neng Punika, merana neng Cisoka, kalian mau apa fatul mungkin gagah. Meronok, ngaji meronok, terkenal sebagai ahli pakar. Kenapa? Setelah mengajarkan keilmuan ini diakui. Baru beres tahqiq, iktirad, boleh menentang dan boleh menyalahkan. Aja dibalik, wong siki mau kebalik abaji. Nyalahkan doyan ngaji ini menjurung becus. Ada nyalahkan tuh sumit-sumit bid'ah. Anu wong jarak kubur bid'ah, anu wong jarak kubur musyrik, anu wong muludan bid'ah. Ditakoni mang dalilnya apa? Orang bener. Nggih betul. Zaman siki kemukaten. Makanya wong bengen mlebu ngajaraken ning anak-anak orang kakek ngomong dalil. Dudu bi kiai-kiai bengen kurang ngerti dalil, saking ngertine dalil. Cuma lamun kakek dalil satu paham ya ora, ngerti ge ora, palem dia. Nggih betul. Makanya wong bengen mlebu ngomong ning anak-anak ning masyarakat ora pusing-pusing. Pripen carane semit tapi ning kono wong wedi. Makanya duit dalil tetelu, ini dalile siji pemali, roro dusun, telu kewalat, itu dalil wong bengen. Aku betul. Anak-anaknya dodok ning lawang, kan masih dodok ning lawang pemali, mengkone jodone balik. Nong, aja dodok ning kangulu dusun, mengkone silite sudut. Anak-anaknya wani ning wong tuane itu wani sir ning wong tua, kok malah sir, tak pentung kalau cetong jadi monyet sir. Bener betul. Apakah nanti kita bini hadis ini Quran mau bakal kependah tekan gotak sariawan. Iku cara tahdir ngewedeni wong bengen. Wong bengen iku supaya wongku kerasa wedi akhir tingkah lakune bagus. Lewat apa? Pengajaran sing simpel. Lah maka ibu bapak kelawan anane momentum Isra Mi'raj yuk napik bosen-bosen kula kanggo menuntut ilmu. Dokon anak-anak kita di pesantren tujuannya apa? Satu, supaya anak kita besok bisa menjadi bekal kanggo kula sedanten investasi ning dunia dan akhirat. Amin ya robbal alamin. Bulan Rajab puniki bulan sing disebut dengan bulan litat hiril badani, mancing mengku Sa'ban litat hiril qalbi, sing terakhir Ramadan litat hiril ruhi. Yuk bengi kian kula sedanten bulan Rajab kanggo ngebersihi badan gula saking perkara-perkara dosa napa sing pernah kula lakoni, kata-kata istighfar tobat maring Allah. Persiapan guna nyambut apa? Mungkin bulan Sa'ban, sebab iki bulan sepaket bulan Sa'ban litadhiril qalbi, ngebersihaken ati kula saking apa? Anil uyubi, saking sakehe celek ge kene ati. Pantes lamun Kanjeng Nabi dibersih atine. Kaliben sebab iki sing aran ati penuh dengan kekotor. Guna apa? Persiapan manjing Ramadan litadhirir ruhi, ngebersihaken roh. Mafhumi roh bagaimana akan bersih lamun badan lan atine masih belum. Berarti sebelum terlambat bulan Rajab kata-kata tobat istighfar berbalik maring Allah. Bulan Sa'ban ngebersihi ati kelawan akeh wiridan ning Allah. Lan manjing bulan Ramadan tambah serius ibadah ning Allah Subhanahu wa taala kelawan cara thariqah masing-masing. Tetap uang ngebersih badan, ngebersih hati, ngebersih roh, iku punya cara masing-masing. Maka jadi para ulama mah pengen lebih mantap, kiai-kiai Indonesia mah masuk dalam kategori thariqah. Nana Qadiriyah, nana Naqsabandiyah, nana Ghazaliyah, nana maning Sataria, nana maning Sabiliyah. Itu tujuannya apa? Sebenarnya serius. Guna ngebersih roh. Cuma jalannya masing-masing. Antara Syabdul Qadir nih, Syekh Imam Ghazali punya cara yang berbeda. Syabdul Qadir dengan Imam Ghazali tetap tujuannya mah ngebersihkan roh. Tak kening Allah, berikan carane badan medodok,
tapi orang menyakti ning Allah. Kan angel mengenai badan ngedodok, badan ngewirit, tapi kita usul ilallah iki sing angel ibu bapak. Dan iki perlu ditempuh lawan cara toriko. Semua punya cara masing-masing. Antara Syekh Abdul Qadir, Imam Ghazali sama. Tetap tujuannya mempersiapkan roh, tapi jalannya berbeda. Modelnya mengatakan bagaimana supaya bisa mencapai hasil 10. Jadi Imam Ghazali 5 tambah 5 hasilnya 10. Jadi Syekh Abdul Qadir tidak. 7 tambah 3 pun hasilnya 10. Sama sebenarnya sih dicapai 10. Cuma caranya yang berbeda. Lamun Syekh Abdul Qadir punya cara mengketen Pak Bu. Syekh Abdul Qadir malah kelawan caranya satu. Ibarat kitiki bebelok iku adalah ati. Ning ati ki nang bebelok ibarat banyu didokoni ember. Ketika banyu belok dokoni ember, matek ning kene kudu dibersih. Cara ngebersih ini kelawan apa? Tetap wiridane kun baik. La ilaha illallah. Maka kelawan la ilaha illallah iku semakin la ilaha illallah itu ibarat banyu bening. Diisi ning banyu ember ning ember terus akhirnya luber bebloke sampai terus-terusan bisa hilang iku bebelok. Iku cara Syekh Abdul Qadir. Imam Ghazali punya cara yang berbeda. Imam Ghazali kepripun iki banyu belok ning ember dibuang dikuras. Wis dikuras barulah diisi kelawan banyu jernih. Tetap intinya banyu jernih. Makanya Syekh Imam Ghazali kelawan carane akeh mujahadah, kelawan carane akeh puasa, kilatut to'am, setitik mangan. Sebab itu sing bisa ngahasilakan pembersihan hati. Lah ikilah ibu bapak si matak bangkit kula sampaikan. Jujur pengen panjang lebar boten kerasa kula sampun ngomong hampir sejam setengah lebih. Kula ning dibuka akan alim pangampur zahiran wa batinan. Sejujurnya ibu bapak lamun tah kula puniki duduk karena cinta terhadap masyarakat Kubang Lampir, kula puniki mending milih turu, mending milih istirahat. Berhubung kula pengen kepeto lan pengen kula puniki nyambung tali deduluran supaya antuk doane terkhusus maring para guru-guru kula, maring para kiai kula, guru-guru para ustaz. Mudah-mudahan guru-guru kula selalu diparingi kesehatan sehingga bangkit ngebimbing kula sedanten masyarakat kampung Kubang Lampir ditambih-tambih keberkahan dari dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Haji Munawir manusia biasa, istilah pepatah mengatakan tidak ada gading yang tak retak, tidak ada bunga mawar yang tak berduri, tidak ada api yang tak berasap, tidak ada cumur yang tak beropel, dan tidak ada entut yang tak bader. Begitupun Haji Munawir, uang ini nana badeginana, uang ini rabusin Allah badegi kebodohan kula. Maka maring bapak ibu kula ngenda ampura, maring Allah kula ngenda ampunan. Ngapura boten Pak? Ngapura boten Bu? Hari saling ngampura, insya Allah Allah turunkan pengampura maghfirah kangge kula sedanten. Amin ya robbal alamin. Napik mantuk rehen supaya sempurna ditutup sharing doa. Al barokatu ma'a akabirikum, berkah beserta para masaya. Wong sing lebih tua, wong sing lebih sepuh, iku sing kata berkahi. Mungkin ditutup sharing sesepuh kula, mantuk kula ngegawe berkah. Amin ya robbal alamin. Iwak kurang dipindang kuning, lamun masih kurang lah ya mengko diundang maning. Kalau ada sumur di ladang, bolehkah kita menumpang mandi? Kalau aku diberi umur yang panjang, doakan mudah-mudahan bisa tambah istri satu lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, sebagai wujud rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas terselenggaranya acara pada malam hari ini, marilah kita berdoa bersama yang dalam hal ini akan dipimpin oleh Al-Mukarram Bapak Ustadz Armaja. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadiniyah wa kulli niyatin salih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya mujibas sa'ilin
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lakal hamdu ya ma'bud hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani. Tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamati innaka 'ala kulli syai'in qadir. Kul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyil 'azim. Allahumma anta ja'ala lana min kulli hammin faraja wa min kulli dhayqin makhraja wa min kulli 'usrin yusra wa min kulli fahishatin sitra wa kulli khairin dalila bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pembacaan doa tadi, maka berakhirlah acara kita pada malam hari ini. Saya selaku pembawa acara mohon maaf atas segala kekurangan dan terima kasih atas segala perhatian. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.